Bonjour mes amis, aujourd'hui dans cette vidéo, on va faire la collection d'examen régional juin 2019, région de Rabat, Salé, Kénétra, donc matière physique, troisième année, collège bien sûr. Alors, اليوم درنا Rabat, Salé, Kénétra, donc في les vidéos اخرين غنديروا les régions ولا des examens régional من les régions وحدين اخرين بطبيعة الحال. donc نتوما خدموا bien sûr les examens régional وتبعوا معنا التصحيح ديال لي زيكزامان ريجيونال باش تستافدوا وتكونوا على استعداد للامتحان الجهوي ان شاء الله. ونبداو التصحيح ديال ليكزامان ديالنا. On va commencer. Donc, exercice numéro 1, fait de l'examen, allez 10 points. Question numéro 1, complétez les phrases suivantes avec les mots indiqués. Donc, les mots relative, translation, référentiel, diminue, le sens, direction, constante, point d'application, trajectoire, augmente, droite d'action, l'intensité, rotation, axe. وعطيك les phrases وقال لك خصك تعمر هذيك الفراغات اللي عندك. Alors la première phrase, le mouvement et le repos sont deux notions. Donc شنو كنقولوا عليهم notion relative. Donc bien sûr هذا هو الدرس الاول اللي عندكم. Le mouvement ما يمكنش نقولوا واحد لو كور il est en mouvement là, il est en repos الا par rapport à un autre corps اللي كنسميوه corps référentiel, كنسميوه le référentiel. Alors le mouvement et le repos sont deux notions relatives, ils dépendent du référentiel bien sûr choisi. Alors la deuxième phrase, les caractéristiques d'une force sont. Alors شنو هما les caractéristiques d'une force؟ donc هادو كاين 4 خصكم تكونوا حافظينهم باركور، دونك ما خصهمش يتنساو لكم نهائيا، اللي هما point d'action, droite d'action, le sens, l'intensité. Point d'action, la point d'application, droite d'action, le sens, l'intensité. Alors, on dit, la troisième phrase, on dit qu'un mouvement d'un solide est uniforme si sa vitesse est accélérée si sa vitesse est retardée si sa vitesse. D'accord. Alors, شنو ممكن نقولوا هنا؟ on dit qu'un mouvement d'un solide علاش كيهضر بعد هنا اصلا في بارتي ديال الكور اللي كيهضر عليها. دونك كيهضر على la nature des mouvements. Les natures du mouvement. قلنا كاينه 3 natures. D'accord. كاينه mouvement uniforme, mouvement accéléré et mouvement retardé. فوقاش كنقولوا uniforme si sa vitesse est bien sûr كتكون constante. فوقاش كنقولوا accéléré bien sûr si sa vitesse augmente. فوقاش كنقولوا retardé bien sûr si sa vitesse diminue. C'est bien. Alors la quatrième phrase, un solide est mouvement, bien sûr il y a en mouvement, de quoi autour d'un axe fixe. Si tous les points des solides d'écrire un quoi circulaire de centre qui appartient à quoi de rotation. C'est bien. Alors, bien sûr, un solide est en mouvement de. Je voulais qu'il connaisse autour d'un axe fixe. Bien sûr, rotation. Mouvement de rotation. Si tous les points des solides décrivent un quoi circulaire, je connais qui est circulaire. Bien sûr, c'est le trajectoire. Alors, un trajectoire circulaire de centre qui appartient à l'axe de rotation. Alors, la cinquième phrase, un corps solide est en mouvement de si chaque segment liant deux points des solides garde la même quoi. Alors, ليش كنهضروا هنا؟ bien sûr كنهضروا على le type الثاني ديال le mouvement اللي هو translation. C'est bien, donc un corps solide est en mouvement de translation, si chaque segment liant deux points des solides garde la même quoi, la même direction. Bien sûr هادشي خصكم تعقلوا عليه مزيان في الترانسلاسيون. قلنا كيكون عندك واحد لو كور هنا غادي في واحد موفمون ريكتيلين باغ اكزومبل. الوغ ملي كناخدو واحد دو بوين هنايا لي كناخدو كنديرو واحد الفلاش متجهه، دونك في واحد لانستون ملي كيضرب واحد المسافه كنمشيو نشوفو ديك لا فلاش اللي درنا كنلقاوها هي عندها لا ميم ديريكسيون. دونك هادشي اش كنقولوا عليها موفمون دو ترانسلاسيون. وهذه ريكتيلين، وكاينه موفمون دو ترانسلاسيون اللي كتكون بيان سور كيرفيلين، وكاينه موفمون دو ترانسلاسيون اللي كتكون سيركيلير. سي بيان. الوغ deuxième question, répondre par vrai ou faux en mettant une croix dans la case qui convient et corriger les affirmations fausses.
Bien sûr, il y a des affirmations خاطئة, donc c'est صححها. Alors, le poids d'un corps est une force de contact, vrai ou faux? Bien sûr, c'est faux. Pourquoi? Donc, je n'ai pas la correction. Donc, le poids d'un corps est une force de contact? Non, parce que je ne vois le poids d'un corps. Le poids d'un corps, c'est la force exercée par la Terre sur un corps. C'est bien. Alors, حنا قلنا دائما la force اللي كتطبق على الأرض كتكون دائما عن بعد, à distance, ما كتكونش de contact. Donc, le poids d'un corps est une force à distance. L'intensité des poids P et la masse d'un corps sont liées par la relation P est égale M fois G. Avec G, l'intensité de l'apesanteur, bien sûr, c'est vrai. Parce que il y a la relation entre la masse et le poids. Et G, bien sûr, c'est l'intensité de l'apesanteur. Le poids d'un corps varie avec le lieu. Le poids, bien sûr, varie avec le lieu. Donc, le poids d'un corps في الارض ماشي هو لو بوا دان كور في لا لون, سي بيان. الوغ كتشونجا, وقلنا ان لو بوا دائما كينقص كلما ارتفعنا عن سطح الارض, سي بيان. دونك لا تراجيكتوار سي لا لين دو لونسومبل دي بوين سكسيسيف اوكيبي بار لو كور اون موفمون. بيان سور سي فري, وهذا هو التعريف اللي كنا عطيناه لا تراجيكتوار. قلنا la trajectoire est la ligne de l'ensemble des points successifs occupés par le corps en mouvement. باش تعقل على التعريف ديال لا تراجيكتوار, عقل دائما على الاثار. دونك ملي كتكون في واحد الارض مغيصه مثلا وكتمشى فيها انت غادي وكتمشى في ديك الطريق, دونك اي تراجيكتوار درتيه باش ممكن نعرفوه واش مشيتي بشكل مستقيمي ولا درتي دورتي من هنا ودورتي من هنا ودورتي من هنا ولا درتي واحد الدوره سيركيلار. باش نعرفوها كنعرفوها بتتبع الاثار ديالك. دوك هذيك الاثار هما لي بوين هنا في التعريف. دونك الا جمعت ديك لي بوين ولا ديك الاثار مع بعضياتهم كيعطيوني واحد اللين. دونك هذاك اللين يقدر يكون ريكتيلين, دونك لا تراجيكتوار كيكون ريكتيلين, يقدر يكون منحني. دونك لا تراجيكتوار كيكون حتى هو منحني, سا فو دير كيرفيلين. يقدر يكون تراجيكتوار اللي لقيت ولا هاد لي بوين ملي جمعتهم عطاوني سيركل, الوغ تراجيكتوار كيكون سيركيلير. C'est bien. Alors, troisième question, l'exercice numéro 1. Sur une route rectiligne, deux points A et B roulent l'une à côté de l'autre avec une vitesse constante. C'est bien. Alors, هنا أول حاجة خصنا نسطرو على الحوايج اللي مهمين. Donc, sur une route rectiligne, donc هاد السيارات غيكونوا غاديين في واحد لا trajectoire rectiligne. Deux voitures A et B roulent d'un côté de l'autre avec une vitesse constante, même vitesse. Donc, un même vitesse. Et dans le même sens. C'est bien. Les deux conducteurs perçoivent un obstacle sur la route. Donc, on aura dit بجوج هما يتولوا واحد l'obstacle. Donc, l'obstacle sur la route à une distance d est égale 80 mètres. Le temps de réaction des conducteurs A est, donc هذا le temps de réaction. حنا عرفنا شنو هو le temps de réaction, يعني مدة ردة الفعل. Alors هي T1 TAR يعني بالنسبة للكوندكتور A هي 1 seconde. Et le temps de réaction du conducteur B, TBR, ça veut dire pour le conducteur B, est 2 secondes. Dans ce cas, on considère que les deux voitures ont même distance de freinage. Donc, عندهم نفس distance de freinage. C'est bien, même vitesse. V est égal 80 km par heure. Et l'un des conducteurs a pris certains médicaments. C'est bien. Alors, واحد في les conducteurs كيشرب الدواء. C'est bien. Alors, première question, calculer en mètres par seconde la vitesse V est égale 90 km par heure. Alors, بحال هادي هنا العملية ديال التحويل. حنا قلنا دائما باش نمشيو من الكيلوغرام ولا عفوا الكيلومتر بار اور باش نمشيو المتر بار seconde, il faut diviser par 3,6. C'est bien. Alors كنديروا الكالكيل ديالنا, bien sûr العكس ملي كنبغيو نمشيو من متر بار seconde كيلومتر بار اور كنضربوا 3,6. alors كنديروا الكالكيل ديالنا. alors عندي V est égal 90 km par heure. heure moins 1 هي par heure بحال est égal
à 90 sur 3,6 bien sûr mètres par seconde. Donc كنديروا الكالكيل ديالنا بطبيعة الحال. Question numéro 2, retrouver la valeur de la distance d'arrêt de la voiture A et la distance d'arrêt de la voiture B. Alors, نلقاو la distance d'arrêt. La distance d'arrêt, bien sûr, هي مسافة التوقف. Alors, la relation اللي عندنا ديال مسافة التوقف هي هذه. Distance d'arrêt est égale à dr plus df. dr, la distance de réaction, مسافة ردة الفعل, plus df, la distance de freinage. Donc, مسافة الفرملة. Alors, c'est bien. Donc, باش نحسبوا dA de la voiture A, خصنا نحسبوا dr de la voiture A et df de la voiture bien sûr A. Et aussi, نفس العملية نديروها pour la voiture B. Alors, نبداو بلا voiture, pour voiture A, كتبوها بحال هكا باش نختصروا. Alors, nous avons déjà dr, شحال كتساوي؟ Donc, dr est égal à v, la vitesse, fois tr. C'est bien. Alors, هنا نديرو A باش نميزوهم على B. Alors, dr est égal à v fois tr. Bien sûr, ملي جبناها من la vitesse, العلاقة de la vitesse كتساوي t sur t. Alors, donc, bien sûr, حنا كنهضروا على la distance, كنهضروا على la réaction. Alors, نديرو dr de réaction sur tr de réaction. Alors, dr هي v fois t. Alors maintenant, on fait l'application numérique. V, شحال كتساوي, c'est 25 mètres par seconde. C'est bien. Alors, et علاش درناهم mètres par seconde ما درناهاش بالكيلومتر par heure؟ لحقاش لو طون دو رياكسيون ديجا عندنا بسكوند. دونك رجعوا باش نشوفوه. دونك هو هذا تي ا ار est égal à 1 seconde. C'est bien. Alors fois 1 seconde, donc est égal à 25 mètres. C'est bien. Alors pour D de freinage, alors df de la voiture A est égal, donc déjà عندنا في les données, donc pour les deux voitures عندهم la même distance de freinage. df est égal à 40,5 mètres. C'est bien. Alors df est égal à 40,5 mètres. Donc d les باغي نحسبوها dA de la voiture A bien sûr est égal quoi? Est égal à 25 la distance de réaction plus 40,5 la distance de freinage est égal 25 plus 40 c'est 65,5 mètres. C'est bien. Alors pour la voiture B, نديرو نفس العملية, كنحسبو dr de la voiture B donc est égal à v fois tr de la voiture B. Donc عندنا la même vitesse, donc vitesse هي 25 دائما mètres par seconde fois trb اللي ديجا عطينا لنا في المعطيات اللي هي 2 secondes. Alors fois 2 secondes donc est égal à 50 mètres. C'est bien. Donc la distance bien sûr de freinage عندنا هي نفسها la distance de freinage مبقاتليش l'espace mais ماشي مشكل. Donc c'est 40,5 mètres. C'est bien. Alors من هنا ممكن نستنتجوا ان d la distance d'arrêt de la voiture B, la distance d'arrêt de la voiture B est égale à 50 mètres plus 40,5 mètres اللي هي 90,5 mètres. Donc هذه هي الريزلتا ديالنا. Conclure, laquelle des deux voitures heurte l'obstacle, entre en choc avec l'obstacle. Heurte كتعني entre en choc avec l'obstacle, يعني كتصطدم بها. Alors شكون هو في لي دو فواتور داكوغ A ولا B اللي غيصطدم بالobstacle. دونك باش نعرفوه انطلاقا من هذا المعطى هذا, حيت شنو قال لك هنا؟ قال لك les deux conducteurs perçoivent un obstacle sur la route à une distance. بجوجهم شافوا في نفس الوقت واحد لوبستاكل بعيد عليهم ب 80 متر. سي بيان. الوغ شنو ممكن نستنتجو؟ بان اول حاجه عندنا قلنا دي ا ديال لا فواتير ا صغر من 80 اللي خرجت لنا 65.5.
et DA de la voiture B كبار من 80 متر خرجتنا 90.5 donc كبار من la distance اللي شافوا فيها l'obstacle donc la voiture B bien sûr فين هي la voiture B bien sûr هي اللي تصطدم مع l'obstacle بطبيعة الحال دونك هي غتوقف حتى دوز 90.5 متر ولكن l'obstacle راه قريب غير 80 بينو وبينو 80 متر دونك هو مع يدير لا ديستونس داغي سافو دير غايدير الرياكسيون ديالو غتمشي الطوموبيل واحد المسافه وغيدير فريناج الطوموبيل غتمشي واحد المسافه الوغ غيكون ضرب بيان سور l'obstacle donc quel conducteur a pris ou consomme des médicaments شكون هو اللي فيهم كيشرب الدواء alors bien sûr c'est le conducteur de la voiture B bien sûr علاش حيت هو اللي دخل في l'obstacle هو اللي ضرب l'obstacle et aussi عنده le temps de réaction ديالو كبير le temps de réaction est égal à 2 secondes c'est bien proposer un conseil à ce conducteur bien sûr ne pas conduire après une prise des médicaments qui affectent la concentration donc اي médicament كينقص من الكونسنتراسيون دونك ولا كينعس اكسيتيرا دونك هادو كاملين خصني ايفيتيهم ولا شربتهم ايفيتي انني نسوق وانا شاربهم c'est bien alors question numéro 4 on pose un corps solide S de masse M est égal à 400 grammes sur un plan incliné, comme l'indique la figure ci-dessous. Donc, à la figure هذه donc كتبين لك كلشي. Donc, عندنا واحد corps S شحال كيوزن 400 grammes. Le corps S est en équilibre sous l'action de deux forces. Bien sûr, هذه معلومة خصك تسطر عليها دائما. Donc, le corps S est en équilibre. Donc, sous l'action de deux forces, شكون هما P et R. P son poids, donc وزن ديال le corps S, R l'action des plans inclinés. Donc l'action de le plan هذا. C'est bien l'action de le plan. Donc سميناها R. Données les عطينا هما l'intensité de pesanteur. G est égal à 10 newtons par kilogramme. Question numéro 1. Donnez les conditions d'équilibre d'un corps solide soumis à deux forces. Donc هذه خص تكونوا حافظينها 100%. Donc هاد 0,75 ما خصكمش تضيعوها. خص تكونوا حافظينها. Un solide soumis à deux forces est en équilibre si, donc à la condition, فوقاش كيكون en équilibre si les deux forces, هذاك les deux forces اللي مطبقين عليه خصو يكون عندهم la même ligne d'action, la droite d'action, deux sens opposés, عندهم des sens opposés, même intensité. C'est bien. Alors, question numéro 2, déterminer les caractéristiques des poids P. شنو هما les caractéristiques des poids P هادو خصكم نتا هما حافظينهم. Les caractéristiques des poids P مهما كانت البوزيسيون ديال لو كور اللي كترسوه ومهما كان هاد لو كور شكون هو ما كيهمناش دائما لي كاركتيرستيك يكونوا هما شنو اللي كتغير لانتونسيتي دونك توجور بوين دابليكاسيون كيكون هو لو سونتر دو غرافيتي ديال لو كور دونك هنا عندنا هو لو بوين جي لو سونتر دو غرافيتي هو لو بوين جي c'est bien alors la droite d'action bien sûr toujours le vertical passant par G. La droite verticale passant, bien sûr, passant par G. La droite verticale. Donc, la rasm. Alors, le sens, bien sûr, bien sûr, la force appliquée par la Terre. Donc, la Terre, alors, 2. Mais quand on a le sens, nous avons besoin de 2, comme le point d'action, le point d'action, vers المنحى اللي غتمشي فيه القوة المنحى ديال القوة alors كنقولوا 2G vers le bas تحت donc l'intensité bien sûr خصنا نكالكوليوها donc l'intensité كنعرفوا ان P est égal à M fois G alors l'application M est égal quoi est égal 400 grammes donc حنا خصنا نحسبوا بالكيلوغرام donc 400 grammes est égal à 0,4 grammes donc خصنا diviser par 1000 alors c'est 0,4 kg fois G اللي هي 10 نيوتن par kilogramme. C'est bien. Alors, اللي كتساوي لنا 4 bien sûr 4 quoi نيوتن. Donc l'unité internationale ديال le poids هو donc l'unité ديال l'intensité des forces هي نيوتن. Question numéro 3, déterminer les caractéristiques de la force R. Donc maintenant
قالوا لنا حدوا دونك هاد لا فورس ار ما كتكونش عندنا بحال ماشي بحال لو بوا كيكون عندنا معروف كي خصنا نكونوا حافظينهم عارفين لو بوان داكسيون هو لو بوان هو البوان جي اللي هو لا غرافيتي دونك لو سونتر دو غرافيتي لا droite ديما لو فيرتيكال qui passe par le centre ولا لو بوان d'application le sens دائما vers le bas l'intensité كنحسبوها مي لي كاركتيرستيك دو ار ما كنعرفوهاش دونك باش ممكن نعرفوها بهاد المعلومه اللي عطانا هنا قال لك اسيدي هادي هاد لو كور هذا il est en équilibre sous l'action des deux forces P et R. Alors كيفاش ممكن نستنتجوها donc déterminer les caractéristiques de la force R donc on dit donc déjà P est égal à 4 newtons d'accord donc le corps est en équilibre sous l'action de deux forces alors on peut appliquer les conditions d'équilibre اللي شفناهم هنا في التعريف عندهم la même droite d'action عندهم sens opposé عندهم même intensité. Alors pour le point d'application toujours عندنا la force qui est exercée par le plan incliné sur le corps S donc c'est une force de contact alors خلينا نشوفوا الكونتاكت اللي عندنا هنا donc هاد الكونتاكت اللي عندنا هنا donc ناخذوا الميليو ديالو دائما الميليو ديالو راه ديجا محدد هو لو بوين I donc point d'application هو le point I alors la droite d'action عندنا la même droite d'action c'est le vertical passant par I et G donc كيمر منهم بجوج donc le sens bien sûr غاد مرة vers le haut D donc كما عندكم هنا de sens opposé c'est bien donc هذا P كتهود من تحت d'accord vers le bas alors R غتكون vers le haut mais toujours كنبداو من le point d'application d'où A vers le haut عقلوا عليها d'où A vers le haut l'intensité bien sûr عندهم la même intensité P est égal à R est égal à 4 newtons. Question numéro 4 représentez sur le schéma les deux vecteurs des deux forces agissant sur le corps S à l'échelle 1 cm pour 2 newtons. Alors les deux forces عندهم 4 newtons les deux forces P est égal à R est égal à 4 newtons. Alors هنا خلينا نديرو l'échelle donc عندي 1 cm donc فيها 2 نيوتن alors 4 نيوتن bien sûr تكون فيها 2 cm donc عندنا donc on peut représenter 2 newtons par 1 cm mais pour 4 newtons il faut utiliser 2 cm c'est bien alors دائما ملي كنديروا la représentation donc غنبداو ب P donc pour P خلينا نبداو من le point d'action c'est bien point d'action دائما كنبداو point d'action le sens عندنا vers le bas alors كنهودو vers le bas كنحسبوا 2 cm 1 et 2 comme ça كنكتبوا وحدها le vecteur de la force alors بالنسبه bien sûr le R bien sûr حتى هي كنبداو point d'action عندنا هذه هي I alors vers le haut 2 cm فلاش كنكتبوا وحدها السميه ديال لا فورس R هذه هي la représentation ديال les deux forces c'est bien alors maintenant exercice numéro 2 donc هذه 6 نقاط 6 points question numéro 1 associé par une flèche la grandeur physique à son unité dans le système international donc عطيك هنا les grandeurs physiques bien sûr ولي عطيك هنا les unités في système international نتا تقول لي كل grandeur physique شنو هي l'unité ديالو في système international نتابعوا هنا système international surtout pour l'énergie électrique parce que l'énergie électrique donc كنخدموا بزاف بالواتور d'accord ولا الكيلووات par heure donc باش كنحسبوا الكونسوماسيون donc هاد وات اور كتسمى unité pratique يعني وحده كنخدموا بها دائما ولكن ماشي في سيستم انترناسيونال اللي كتكون في السيستم انترناسيونال هي الجول هنا نتبعوا مزيان alors الجول فلاش donc la résistance électrique bien sûr la résistance électrique كتكون en ohm et la puissance électrique كتكون en watt c'est bien dans un montage électrique domestique on fait fonctionner d'une façon normale un four pendant une demi-heure donc le four porte les indications suivantes عنده les indications suivantes هنا كاين واحد خطأ فقط مطبعي donc هنا c'est 3000 watts وهذه حتى هي 3000 watts alors question numéro 1 donnez la signification physique des deux indications de 120 volts et 3000 watts
شنو كيعنيو هادو؟ شنو هاد لي زانديكاسيون شنو كنسميوهم؟ الوغ لا سيغنيفيكاسيون ديالهم هما 200 فولت 220 فولت سي لا طونسيون الكتريك نومينال 300 watts, c'est 3000 watts, c'est la puissance électrique nominale. هادو معقولوا عليهم. دونك اي انديكاسيون كتكون عندك في لا بلاك سينياليتيك كما شرحنا في الدرس كنسميوهم نومينال. La tension électrique nominale, le courant électrique nominal, l'intensité du courant électrique nominal, mais qui عندك la puissance, la puissance nominale, etc. Calculer la valeur de l'énergie électrique EF. EF, ça veut dire E, le four. F, c'est un four. Consommé par le four en watts-heure, puis en joules. C'est bien. Alors, déjà, la relation est maintenant. Il y en a EF, le four, est égal à PF, le four, fois T. Donc, le T, عندنا 0,5 heures. Alors, كنديروا l'application numérique directe. Donc, PF, شنو هي؟ هي هذه اللي كتكون عندي في البلاك اللي كتكون عندي في الانديكاسيون هي 3000 واط. الوغ 3000 واط قال لي حسبها بالواط دونك نخليها بالواط نخليها 3000 فوا عندي هذه اور الوغ نخليها بالاور دونك 0,5 اور هو لو طون ولا لا ديوري. الوغ 3000 watts fois 0,5 c'est 1500 bien sûr watts heure. 1500 watts heure. Alors deuxième question, calculer l'intensité efficace IF qui traverse le four. Alors bien sûr le four c'est un appareil électrique de chauffage bien sûr, donc on peut appliquer la relation de la puissance P est égal à UF efficace fois I efficace. دونك هاد اي افيكاس و يو افيكاس كما شفنا في الكور كنقولهم دائما ملي كيكون عندنا كورون الكتريك التيرناتيف ولا لا طونسيون التيرناتيف اللي بحال اللي عندنا في الديور ديالنا. دونك لو كورون ولا لا طونسيون اللي عندنا في الديور ديالنا كيكون التيرناتيف سينوسويدال. الوغ مادام ان لاباراي دو شوفاج دونك ممكن ابليكيو عليه هاد لا رولاسيون. الوغ دونك بي ايت ايكال ا يو اف فوا اي اف. حنا باغيين IF يعني l'intensité du courant efficace est égale à P sur IF. P, la puissance sur la tension efficace. Donc نديرو l'application numérique عندي P اللي هي 3000 alors وعندي UF اللي هي 220 فولت. دونك هذه بالوات. دونك دائما UF اللي كتسمى efficace راه هي nominal. C'est bien. Alors نديرو l'application numérique, bien sûr. Alors, c'est 13,63. 13,63 quoi? Ampères. Donc, toujours, le courant électrique, l'intensité du courant électrique qui coule en ampères, bien sûr. Donc, question numéro 4, calculer la valeur de la résistance RF du four électrique. Donc, bien sûr, les fours, les appareils de chauffage qui coulent la résistance. C'est bien. Alors, U, déjà كنعرفوا donc selon ممكن نكتبوها bien sûr selon la loi d'Ohm شنو عندنا U est égal à R fois I. C'est bien. Alors حنا باغيين R alors R est égal à U sur I. donc كنديروا l'application numérique. U هي 220 volts et U هي اللي خرجت لنا هنا 13,63. Alors, bien sûr, on dit l'application numérique. Donc, 220 volts sur 13,63 alors est égal à 16,14. 14. Donc, R en ohm. Karamzula oméga. Numéro 5. Question numéro 5. On considère que la puissance électrique maximale que peut supporter le circuit électrique domestique est Tmax est égal à 4400 watts. Peut-on brancher simultanément le four précédent avec un radiateur électrique qui porte des indications 220 volts et 2000 watts justifié. Alors, قال لك هنا عندك واحد لا بويسونس اللي ممكن انه سيبورتي واحد السيركوي الكتريك في واحد لا ميزون هو دونك بي ماكسيموم يعني لا بويسونس قصوى هي 4400 واط.
الوغ جا هنا قال لك واش ممكن نبرونشيو ديك الفور اللي عندنا مع واحد الرادياتور واحد اخر، داكوغ، يعني اباراي وحده اخرى اللي عندها لي زانديكاسيون ديالها 200 فولت اي 2000 واtt. Bien sûr, خصنا جيستيفيو. Donc la puissance électrique totale consommée est égale à la somme des puissances consommées par chaque appareil. Ça veut dire خصنا نحسبو P total، يعني خصنا نشوفو la puissance totale اللي غتكونسوميو لنا هاد لي دوز اباراي الفور اي رادياتور ونديرو لا كومباريزون مع la puissance maximale. C'est bien, alors PT, يعني P total est égal P ديال الفور plus P ديال radiateur, R. C'est bien. Alors l'application 2000 P de four il y a 3000 plus 2000 ديال radiateur, 2000 bien sûr watts, alors c'est 5000 watts. Alors qu'est-ce qu'on peut constater? On peut constater que PT est supérieur à Pmax. C'est bien. Donc on compare PT avec la puissance maximale Pmax, qui est 4400 watts. On trouve que PT, il y a une puissance totale, est supérieure à puissance maximale. Donc on ne peut pas utiliser les deux appareils en même temps. Parce que هذاك الشيء اللي تحتاج هاد لي زاباراي اللي يحتاجوا هاد لي دو زاباراي كيفوت دونك لا بويسونس اللي يحتاجوها هاد لي دو زاباراي مع بعضياتهم اونصومبل الوغ كتفوت البي ماكسيموم، كتفوت لا بويسونس ماكسيموم اللي عندنا في هاد السيركوي الكتريك في هاد الدار هادي. سي بيان. الوغ question l'exercice numéro 3, 4 points. On utilise un fer à repasser qui porte les indications suivantes. Donc 220 volts et 2000 watts. Donc, ce sont des indications que c'est la tension nominale et la puissance nominale. Pour repasser les vêtements, d'accord, on utilise un fer à repasser pour repasser les vêtements. Fer à repasser, bien sûr, au cours de l'opération de repassage, la distance parcourue par le fer à repasser sur les vêtements est égale à 450 mètres avec une vitesse moyenne Vm est égale à 0,1 mètre par seconde. Le fer à repasser fonctionne normalement. Alors on a calculé en dirham le prix de repassage, fonctionnement du fer à repasser. Donc le prix de kilowatt-heure. Donc on a le prix de la facture. Donc on a la consommation de l'énergie. Donc أول حاجة خصنا نديرو هي calculer l'énergie consommée. Donc l'énergie consommée كيفاش نكالكوليوها bien sûr avec la relation اللي عندنا relation وحده خصنا نكونوا عارفينها bien sûr P fois T. Puisque P حنا كنهضروا دابا على le fer à repasser, donc عنده P ديالو هذه هي P nominal est égal à 2000 watts. Alors 2000 watts fois T. Alors T ما عندناش. Donc كيفاش ممكن نحسبوا T؟ Donc غنمشيو هاد لا فراز هاد description اللي عطانا هنا. Au cours de l'opération de repassage, la distance parcourue par le fer à repasser sur les vêtements et T est égale à 4050 mètres par seconde avec une vitesse moyenne. Donc شحال غتكون اشتغلت هذه؟ Donc لوطو اللي اشتغلت فيها donc déjà عندي D la distance وعندي la vitesse. Donc la relation نستعمل la relation de la vitesse. On sait que bien sûr Vm moyen est égal à D sur T. Donc alors T اللي حنا باغيينها كتساوي لنا D sur Vm. Donc là درنا l'application numérique c'est 450 mètres sur Vm, c'est mètres par seconde, 0,1 mètres par seconde. C'est bien, on dirait l'application numérique. Alors T est égal à 450. Alors T est égal à 4500 secondes. Alors 4500 secondes, bien sûr, باش نعرفوا شحال من ساعة, il faut diviser par 3600. 3600. Donc est égal à 1h,25.
C'est bien. Alors, هاد لو فير ا repasser الطريقه مادام اليوم اللي عطاني ديال لا ديستونس اللي ضربتها والفيتيس اللي موين اللي درتها، الوغ قدرنا نخرجوا لو طون اللي خدمت فيه هي. دونك لو طون اللي خدمت فيه هي ساعه و25. دونك 1,25 heure. سي بيان. دونك ماتنون نرجعوا لا غولاسيون ديالنا او. دونك غتكون ايت ايكال ا 2000 watts. Alors fois quoi 2000 watts fois 1,25. Alors c'est mieux اننا هاد الوات مادام انني باغي كيلو وات لحقاش عندي لو بري بالكيلو وات اور. دونك سي mieux ان هاد كيلو وات نحولها دابا. Ça veut dire que 2 donc 2000 sur 1000 est égal à 2. Donc هنا تولي عندي كيلو وات هنا كانت وات fois 1,25 heure. C'est bien. Alors est égal à 2,5 kilowatts heure. Kilowatt heure. C'est bien. Alors, eux, l'énergie, les consommates par le fer à repasser, il y a 2,5 kWh. Alors, هنا ممكن نديرو هنا ممكن نديرو la règle de 3. إذا كانت عندي 1 كيلووات heure donc كتساوي لي 1 درهم. Alors 2 كيلووات بيان سور شحال تكون كتساوي ليه؟ تكون كتساوي لينا واحد اكس. دونك هاد اكس باش نلقاها شنو هي 2,5 فوا 1 سور 1. 2,5 كنديرو كوم سا هادي مضروبه في هادي مقسومه على هادي. سي بيان. الوغ هادي لا ريغل دو 3 كنظن ان كلشي يكون عارفها. الوغ لو بري غيكون هو دونك لو بري غيكون هو 2,5 fois 1 divisé par 1 هي 2,5 dirham. 2,5 dirham. Donc, question numéro 2. Donc, voir la dernière question fait l'examen. Le fer à repasser consomme l'énergie électrique seulement pendant une durée de 30% de la durée de repassage. C'est bien. Trouver le coût réel de repassage en dirham. Donc le fer à repasser consomme l'énergie électrique seulement pendant une durée de 30% de la durée de repassage. Donc 30% de la durée de repassage, il y a les qui consomment فيها يعني 30% de la durée de repassage هي qui consomme فيها l'énergie. C'est bien. Donc trouver le coût réel de repassage en dirham. شحال يكون le coût réel de repassage en dirham. Alors c'est normal. Alors il faut ناخذ le prix bien sûr. Le prix نضربوه في 30 sur 100. Bien sûr, le prix il est 2,5 fois 30 sur 100. 30%, il y a 30 sur 100. Alors est égal à 0,75. Donc c'est 0,75, bien sûr, dirham. Alors, trouver le coût réel de repassage en dirham, ça veut dire le coût réel. Alors, le coût réel de repassage est 0,75 dirham. Alors c'est bien, donc comme ça que nous saluons l'examen, la correction d'examen ديالنا. Donc ان شاء الله فيديو جايين. donc غيكون عندنا la correction des examens régionaux وحدين اخرين. Donc مرحبا بكم في قناة الجرس et merci à votre attention et au revoir aux vidéos prochaines إن شاء الله.